Ассаламу алейкум. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттері. Негізі біз инженер факультетінен болғандықтан. Бәрін кәсіп шауармен шықсындар. Алдыңыз жылы, футбол сөзді бітіргеннен кейін, кеген кәсіп шауарлар қазір хит болатыр ба? Хит! Қуат, біз сен қарапайым адық күсілім түрсек, сен кәдімді дон жуан екесің ғой, ә? Ә, доным білмей, бірақ жуан екен, ә? Жуан дейсің ба? Бірінші көрсің ау деймін, ә? Да, бірінші көрсің. Бірінші көрсің. Жатақанада тұрмайсың ау деймін? Жоқ, үйде тұрам. Бәсе көріп тұр. Қуат ағай. Осы ағай демеңдерші, мырза демеңдерші. Сіздің микрофоныңыз дұрыс естімен шыққан сияқты қой. Ағай, рахмет. Рахмет. Көп. Күте тұршы? Сен бірінші көрсің ба? Сен жатақанада тұрасың ба? Көрдіңіздер ма, құрметті көрермендер? Біздің инженерлік факультетінде қалай тәрбиелейтінін көріп тұрған шығарсыз. Сізге бір сұрақ қойсам болады ма? Бір сұрақ қойшы. Ағай, кешке қолыңыз бос па? Негізі менің қолым ғана емес, менің жүрегім де бос, қарындамыз. Сіздің жүрегіңізге жол табу қиын сияқты ғой. Неге олай ойладыңыз? Май басып кеткен ғой. Бүлдір! Шығар анамын! Шығар! Тұрып қолдығың мен жерде! Аяғына бесінші көріп ұстағы ақайықтың дауысын шығар! Ағай, сізге сұрақ қойсам болады ма? Бір түрлі адамнан бір түрлі сұрақ қоя қойыңыз. Ағай, сіздің тіліңіз бос па? Тілім? Тілім бос, не оқ қалды? Ақшасын алайын дегенім ғой. Дәр, жігіттер, доғарындаршы болды. Ағай, мен сізге бір сұрақ қойын деп едім. Осы, нормал адам сөйтсек сол, қойшы кәр бір сұрақ. Ағай, неге аграрканың бірінші корпусы, оныншы корпусы абайға қарайды, неге біздің корпус қана Сәтбаевқа қарайды? Алдындағы тілімнен кейін абайға қарауға бет жоқ. Қазір енді Сәтбаевпен араласып отыр. Бұл түрлермен Уәлиханды таратып беріңдер ме мені? Қызық екен. Ойлашы. Біздің корпус құн мүтпе төмен қарай кет барады зе. Кет бары. Апай, Қызылордаға бір билет бар ма? Бар. Апай, ойлаңызшы. Біздің корпус құрметті төменге кетіп барады зе. Кетші, Қызылордаға. Мама, папа, ойлаңыздаршы. Қыздар, жігіттер, бәріміз тұрмыз, ә, бағанадан бері, ә, бәріміз жинап тұрған кезде, қалып бір амандан солай шығар. Берген, ә, сендерге братандарымен амандан істеп отырмын ба не? Ә, халықпен амандан істеп отырмын. Ендіше, достар, ана жігіт келгенше, біз бар.